Czy aby tylko położenie geostrategiczne Ukrainy uczyniło z niej kozła ofiarnego w napięciach pomiędzy Rosją a Zachodem? Co by nie mówił, Ukraina stała się zarzewiem konfliktu, który w oczach wielu światowych analityków jak zwykle ma podłoże bardziej finansowe niż ideologiczne. Natomiast skazana na rolę swoistego bufora Ukraina, niczym Polska podczas II wojny światowej, stała się dla dwóch skonfliktowanych bloków poligonem zajadłych walk o wpływ w Europie. Zaraz, a może w rzeczywistości chodzi w tym wszystkim jak zwykle o kasę. Tym bardziej, że zasoby naturalne, które posiada ten kraj, mają naprawdę niewiarygodną wręcz wartość. Ukraina ma jedne z największych w Europie zasobów metali ziem rzadkich oraz perspektywiczne rezerwy litu. Wartość złóż metali zlokalizowanych na Ukrainie szacuje się nawet na 11,5 biliona dolarów. Dlatego dziś przeanalizujemy, jakie mogą być faktyczne powody tej tragicznej wojny i czy kolejny raz w historii okaże się, że jeśli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi jedynie o pieniądze. Nim na dobre rozpoczniemy dzisiejszy materiał, muszę Wam bardzo podziękować za łapki w górę, suby oraz za wspaniałe, motywujące do dalszej ciężkiej pracy mnie i mój zespół Wasze komentarze. Pamiętajcie, to dzięki Wam ten kanał staje się z dnia na dzień coraz popularniejszy. Właśnie dlatego nasze materiały trafiają nawet do czołówki filmów polskiego YouTube'a, za co bardzo, ale to bardzo Wam dziękujemy. A teraz, bez dalszego przedłużania, ruszamy z dzisiejszym filmem. A i jeszcze jedno. Muszę Was przeprosić za mój dzisiejszy głos. Niestety przechorowałem. Analizując ten konflikt, trwający de facto od 2014 roku, który w lutym 2022 przerodził się w pełnoskalową wojnę, to możemy niemal jednoznacznie stwierdzić, iż prawdziwymi powodami rosyjskiej inwazji na Ukrainę nie są wcale pobudki ideologiczne, żaden tam nazizm i tym podobne, ale bardziej podłoże geostrategiczne i gospodarcze tego kraju. Okazuje się, że tak dla Rosji, jak i Zachodu tereny należące do Ukrainy mają bardzo, ale to bardzo istotne znaczenie gospodarcze. Teoretycznie zarówno Rosja, jak i Zachód postrzegają Ukrainę jako swoisty bufor we wpływach gospodarczych oraz ewentualnym konflikcie zbrojnym. I chociaż Rosja wciąż jako powód przeprowadzonego bezprecedensowego ataku przytacza w oficjalnych wypowiedziach argumenty dotyczące nadmiernego zbliżania się sił natowskich do jej granic, to jednak kiedy przyjrzymy się bardziej faktom i nie będziemy nadmiernie skupiać się na tych nieco wyssanych z palca usprawiedliwieniach, będących rzekomym powodem eskalacji, to wówczas wystarczy tylko wyjawić kilka istotnych kwestii oraz dziwnych splotów wydarzeń, mogących otworzyć nam nieco szerzej oczy na całą tą sprawę. Otóż dziwnym zbiegiem okoliczności w 2012 roku odkryto naprawdę pokaźne złoża gazu u wybrzeży Morza Czarnego, w strefie należącej do Ukrainy. Te zasoby są skoncentrowane w dwóch blokach. Szacuje się, że rezerwy gazu naturalnego w złożach hydratów gazu w Morzu Czerwonym wynoszą 45 do 75 bilionów metrów sześciennych. Rosjanie początkowo byli niemal pewni, iż bardzo szybko z ówczesnym prezydentem Ukrainy położą na nich swoje ręce, organizując całą stosowną infrastrukturę wydobywczą i dając Ukrainie tylko nieznaczny procent udziałów w zyskach pochodzących z eksploatacji tych złóż. Lecz bardzo szybko okazało się, że 21 listopada 2013 roku społeczeństwo ukraińskie, widząc opory prezydenta w zacieśnianiu stosunków z zachodnią Europą i Unią Europejską, jawnie zaprotestowało przeciwko odłożeniu przez Janukowycza podpisania umowy stowarzyszeniowej z Unią Europejską. Rozpoczęły się protesty na Euromajdanie, które doprowadziły do obalenia prezydenta. Tu trzeba także nadmienić, że wspomniane złoża już w latach 1988-1989 były badane przez ekspedycje wysłane z Ministerstwa Geologii i Akademii Nauk ZSRR, które właśnie odkryły złoża hydratów metanu na szelfie Morza Czarnego i oszacowały zasoby metanu na co najmniej 100 bilionów metrów sześciennych, z czego około 25 bilionów metrów sześciennych znajdowało się w ukraińskiej części Morza Czarnego wzdłuż południowego wybrzeża Krymu. Złoża hydratów gazowych znajdują się na dnie Morza Czarnego na głębokości 300 do 1000 metrów, a pod dnem morskim na średniej głębokości od 400 do 500 metrów. I jednak wydobycie tych zasobów jest utrudnione głównie z powodu konfliktu zbrojnego z Rosją, która rości sobie prawa do tych terenów. Co równie ciekawe, czas inwazji na Krym
także nie jest przypadkowy, ponieważ już w latach poprzedzających jego aneksję Ukraina prowadziła bardzo zaawansowane rozmowy z Shell Oil i amerykańskim Chevronem oraz włoską Eni Oil w sprawie zagospodarowania części z ukraińskich rezerw gazu ziemnego i ropy naftowej. Zostały już nawet zawarte wstępne umowy, ale plany te zostały udaremnione z powodu działań Rosji. Dodatkowo zasoby surowcowe zlokalizowane na ukraińskich wodach terytorialnych Morza Czarnego należących przed aneksją Krymu do naszych sąsiadów stanowią ogromne źródło gazu, który został odkryty jeszcze w czasach sowieckich. To zaś doskonale pokazuje nam, że długoterminowe straty gospodarcze powstałe w wyniku aneksji Krymu, do której doszło w 2014 roku, są ogromne, a Ukraina straciła 80% złóż ropy i gazu na Morzu Czarnym oraz znaczną część infrastruktury portowej w wyniku rosyjskiej agresji. Kreml postrzega te obszary i związane z nimi zasoby węglowodorów jako swój wyłączny łup wojenny. Dodatkowo o tym, że rosyjskie władze mają taki, a nie inny tok myślenia, może świadczyć fakt, że całkiem niedawno putinowskie władze zaczęły się odgrażać nawet Kazachstanowi, sugerując, że może go spotkać ten sam los, który spotkał Ukrainę. Jak się okazało na przestrzeni lat, zachodnie wsparcie militarne i sankcje ekonomiczne nałożone na agresora okazały się być zdecydowanie niewystarczającym środkiem, by powstrzymać Putina przed rozpoczęciem otwartej wojny. Ukraina ma drugie co do wielkości znane rezerwy gazu w Europie, choć w dużej mierze niewykorzystane. Poza tym ma także takie zasoby geologiczne jak żelazo, węgiel, tytan i surowce niemetaliczne. Głównymi zagrożeniami dla wydobycia tych surowców okazują się więc być problemy związane z konfliktem zbrojnym rozpoczętym przez Putina oraz tym samym brak inwestycji w infrastrukturę górniczą. Rosja próbuje więc za wszelką cenę, zdając sobie sprawę z ogromnej wartości złóż, przejąć kontrolę nad tymi terytoriami Ukrainy, bogatymi w gaz ziemny, metale ziem rzadkich i tytan. W wyniku wojny produkcja stali na Ukrainie spadła o 60 do 70%, co zmniejszyło także możliwości produkcyjne dotyczące stopów tytanu. Ukraina ma także problemy z modernizacją i rozbudową swoich kopalń i zakładów przetwórczych. Jeśli weźmiemy mapę obszarów okupowanych, czyli Krymu, oraz tych, które chcą ostatecznie zaanektować Rosjanie, to okazuje się, że po naniesieniu na ten obszar mapy zasobów surowcowych Ukrainy bez dwóch zdań mamy dowód na to, co jest faktycznym powodem putinowskiej agresji. Nie obawy przed sojuszem NATO, nie ideologiczne mrzonki, ale monumentalna wręcz kasa stojąca za bogactwami naturalnymi znajdującymi się na tych terenach. Wschodni region Donbasu, w którym przez ostatnich 8 lat toczyły się walki i który jak najszybciej z lądowym korytarzem chciał przejąć Putin, można śmiało określić gospodarczym i przemysłowym sercem Ukrainy lub ukraińskim Eldorado. Zarówno ukraińskie władze, jak i zachodnie koncerny chcące zapewnić infrastrukturę wydobywczą wierzyły, że w ciągu maksymalnie 5 do 10 lat od momentu podpisania umów, nawet przy zaledwie 50% sukcesie eksploatacyjnym, Ukraina, a wraz z nią część Europy, w tym Polska, byłyby niezależne energetycznie od Rosji. Jako ciekawostkę można tu także przytoczyć fakt, iż jednym z członków zarządu w firmie Burisma Holding Limited, czyli jednej z największych prywatnych firm naftowych i gazowych na Ukrainie, zasiadał Hunter Biden, syn ówczesnego wiceprezydenta Joe Bidena. Były prezydent Polski Aleksander Kwaśniewski powiedział, że młody Biden został wybrany i zasiadał w Radzie Spółki w latach 2014-2019, głównie ze względu na nazwisko, co miało pomóc firmie w kontaktach z zagranicznymi partnerami. Abstrahując jednak od tego konkretnego wątku, to wszystko wskazuje na to, iż rosnąca w siłę Ukraina oraz jej potężne zasoby naturalne stały się głównym powodem putinowskiej agresji na suwerenny kraj. Tym bardziej, że podczas zajmowania w 2014 roku Krymu wojska rosyjskie wylądowały m.in. na platformach wiertniczych ukraińskiej firmy Czornomornaftgaz, włącznie z tą, która pozyskiwała węglowodory ze złoża położonego na szelfie w pobliżu obwodu odeskiego. To doskonale kolejny raz pokazuje nam, dlaczego Rosjanom tak bardzo zależało na podbiciu tych właśnie terenów zaraz po rozpoczęciu szeroko zakrojonego uderzenia na początku 2022 roku. Tym bardziej, że Rosja eksploatuje złoża gazu w ukraińskiej morskiej strefie ekonomicznej i nie zamierza zwracać instalacji należących w momencie aneksji Krymu do Ukrainy. Niedługo po zaanektowaniu Krymu Rosjanie poinformowali o przetransportowaniu na wody terytorialne Krymu 2 wież wiertniczych z podmorskich pól gazowych w ukraińskiej morskiej strefie ekonomicznej. Ukraina zakupiła je w 2011 do eksploatacji złóż
tuż w Morzu Czarnym. Po aneksji Krymu zostały one wraz z całym majątkiem ukraińskiego przedsiębiorstwa Czornomornaftgaz przejęte przez Rosję i znacjonalizowane. A co więcej, pomimo że stały w ukraińskiej morskiej strefie ekonomicznej kilkadziesiąt kilometrów od Odessy, to i tak wydobywały dla Rosji gaz ze złóż należących do Ukrainy. To zatem, że Ukraina ma drugie co do wielkości znane rezerwy gazu w Europie poza rosyjskimi rezerwami gazu w Azji i dotychczas w dużej mierze są one niewykorzystane, nie jest już tajemnicą. Jeśli chodzi o gaz ziemny, kraj ma udokumentowane ponad 1 bilion metrów sześciennych gazu, co jest wręcz niewiarygodną ilością. Przebijają ich tylko Norwedzy o zasobach wynoszących ponad 1,5 biliona metrów sześciennych. Jednak jak na ironię, Ukraina była dotychczas uzależniona od importu gazu. A to przede wszystkim dlatego, że najpierw była jedną z republik ZSRR, a później Rosja robiła dosłownie wszystko, włącznie z podporządkowaniem sobie tamtejszych władz, celem sabotowania ambicji kraju w zakresie niezależności energetycznej, zwłaszcza w zakresie wydobycia węglowodorów. To wszystko pokazuje nam równie dobitnie, iż Stany Zjednoczone Ameryki także mają interes w tym, aby Ukraina odzyskała utracone ziemie i zakończyła konflikt na swoją korzyść. Poza tą kwestią, za kolejny powód rosyjskiej inwazji można uznać także fakt, iż Indie i Chiny w 2021 roku importowały znaczne ilości węgla z Ukrainy, a rosyjski atak praktycznie zablokował ten łańcuch dostaw, przez co powyższe kraje zaczęły dokonywać tych zakupów na terenach Rosji. Należy tu również wspomnieć o tym, że ukraiński obrót gospodarczy z Hindusami i Chińczykami nie ograniczał się jedynie do węgla, ponieważ w grę wchodziły również inne surowce, tym bardziej, że Ukraina ma zasoby naturalne stanowiące około 5% udokumentowanych zasobów naturalnych i mineralnych ziemi. Ukraina dysponuje też ponad 10% światowych rezerw żelaza. W 2021 roku zajęła 6. miejsce na świecie w produkcji rudy żelaza w ilości 81 milionów ton i 5. miejsce w jej eksporcie o wartości 6,9 miliarda dolarów. Złoża te, jak zwrócili uwagę analitycy, występują głównie w Zagłębiu Krzyworoskim, w którym znajduje się największa kopalnia odkrywkowa żelaza w Europie, w okolicy Krzemieńczuka i w rejonie biłozerskim. To wszystko jednak nie koniec, ponieważ oderwane terytoria Ukrainy w rejonie Donbasu mają cholernie wartościowe zasoby naturalne, dzięki czemu obszar ten jest ekonomiczną żyłą złota, z której można czerpać zyski przez dziesiątki, jeśli nie setki lat do przodu. Jako pierwszy przykład można tu podać złoża litu, określanego najważniejszym metalem przyszłości, a jego pokłady są skoncentrowane w obwodzie zaporowskim, Doniecku i Kirowogradzie. Ukraina ma jedne z największych w Europie zasobów metali ziem rzadkich oraz perspektywiczne rezerwy litu. Jednak obecnie z wiadomych przyczyn nie są prowadzone żadne prace wydobywcze, bo kopalnia znajduje się w Doniecku. Niemniej jednak o tym, jaki te złoża stanowią potencjał, świadczy nawet fakt, iż większość firm motoryzacyjnych szuka rezerw litu na całym świecie. Według badań geologicznych przeprowadzonych jeszcze przed wojną, wiele wskazuje na to, że na Ukrainie znajduje się 20% potwierdzonych światowych zasobów ród tytanu. I jest to na dodatek jeden z nielicznych krajów, w których produkcja w przemyśle tytanowym odbywa się w obiegu zamkniętym. Od wydobycia i przetwarzania ród tytanu i żelaza po produkcję gotowych produktów. Co jeszcze bardziej intrygujące, to w 2021 roku największym importerem ukraińskich ród tytanu i żelaza były Chiny, a na drugim miejscu znalazł się kraj Putina, natomiast trzecia była Turcja. To wszystko pokazuje nam jedynie, że prawdziwym powodem rosyjskiego ataku wcale nie są aspekty ideologiczne, walka z rzekomym nazizmem lub obawy związane z zagrożeniem militarnym ze strony sojuszu NATO, a jedynie zachłanność ludzka i utrata jakichkolwiek hamulców moralnych. Cała ta sprawa śmierdzi bardziej niż atak USA na Irak, choć tak w tamtym, jak i w tym przypadku liczą się przede wszystkim pieniądze. Najwyraźniej starcie mocarstw, jakim można określić ten konflikt ze względu na silne zaangażowanie Stanów Zjednoczonych, kolejny raz w historii ma więc podłoże finansowo-gospodarcze. Tyle że tym razem USA chce przy okazji powstrzymać Rosję przed zdominowaniem Europy poprzez niemal całkowite uzależnienie energetyczne i dążenie do militarnej hegemonii w tej części świata. Co więcej, zasoby paliw kopalnych nie są niewyczerpalne. A to oznacza, że Rosja musi szukać dodatkowych źródeł gazu ziemnego. Zatem bez względu na wszystkie strategiczne aspekty dla Rosji czy też Zachodu, Ukraina jest niewykorzystanym, gorącym punktem na mapie zasobów naturalnych. I w pewnym sensie te posiadane przez nią bogactwa stały się dla jej społeczeństwa prawdziwym przekleństwem. Najbardziej przykre w tym wszystkim jest to, że kolejny raz cierpią zwykli ludzie, a despoci pokroju Putina i jemu podobnych nie mogą się nażreć.
Panie Boże, a Ty widzisz i nie grzmisz. Tyle na dziś. Dziękuję Wam bardzo za Waszą uwagę i do następnego materiału. Cześć.